Camarógrafo de Isa. You know Sam. Ah, vi que te lo hizo el campo. Vi que te lo hizo el Capi. ¿En serio? No, guacho. Alto camarógrafo. Dale, si no se matan no vale. Empezó vos. Acá saca la preparada. Hace 20 segundos estoy grabando, lo van a tener que cortar. El otro no vale. Hago una foto ahí, fa. ¿Quién arranca? Alto Bumba. Matalo, guacho. Dale, hacelo mierda. 2, 1, tiempo. Toca contra el Zen y le voy yo a ganar. Te voy a romper todo, viejo, correte para atrás. En el freestyle yo no soy muy bueno ni me la voy a creer, pero puedo hacer grandes cosas para poderte vencer. Muchos hacen cosas para poderme vencer, pero mis prosas son hermosas, no para usted, porque mi hermano lo mío ya te esculpe que me vas a ganar. Muchos dicen cosas, pero poco las cumplen. Todos las cumplen y yo las voy a cumplir. No soy como el presidente, cumplo cosas que no puedes decir. Y digo demasiado voy a hacer para poderte ganar a vos. Es muy fácil, solamente tengo que poner. Vos tenés que poner, sos como el presidente, porque agarro más pescado del que quiso comer. Y eso le falló, por eso guachín, vos sos solamente el que flashó. 3, 2, 1, tiempo. Y demasiado pescado porque no me gusta. Y si pongo demasiado es porque quiero. Y le doy el gusto de que pierdas y veas que no sos el mejor. No te la creas vos, chabón, acá siempre podemos ser mejor Sí, que vos. pero no tienes dedicación, vos con pescado y con mi vida recolorida, corte rojo, salmón, yo suelto así como lo hago con actitud. Pensaba que era chico, pero era más grande, resulta que era atún. Sabes que era atún y no lo es. El pescado es muy grande, te cabió en el tren. Este dice hermano muchas falacias y no puede oponer porque se pone a su régimen de poder comer. Hey guacho, yo a vos te encierro a diario, por eso guacho, vos solo un perro y varios son notarios como vos. Vos solo otro tonto que no entiende la maquinaria, habla de tren, yo el productor ferroviario. Nah, un aplauso para el camarógrafo, gente.